Nyob zoo na, nyob zoo. Hnub no kuv yuav los qhia txog hais tias tuam txhab IPK no yom, tuam txhab IPK no yog zoo li cas thiab koj ua li cas tiag thiab thaum koj nqe peev pais lawm koj yuav tau dab tsi no na yom. Ces hnub no kuv coj peb los pais saib na, coj peb los pais saib thiab peb los pais kawm ua ke. Yog hais tias koj nyiam no los los nrog peb nyob lawm yom, rau qhov tias peb yeej txais neeg txhua hnub na. Ho yog tias koj tsis nyiam no los tsis ua li cas na yom. Peb lub tuam txhab no ces yus nqis peev yog 2000 thiab, yus nqis peev yog 2000 vaj xwb yom. Ho nyiaj Nplog no ces yog npaum li xav lawv laij kiag rau hauv hais tias yog 6 xees thiab 50 phav kij na. Txawm tias nyiaj nce nyiaj nqis los yeej ib yam nkaus li xwb na yom. Vim qhov tias lawv laij rau hauv lawm yom. IPK thaum koj nqis peev pais lawm koj tau dab tsi yom? IPK thaum koj nqis peev pais lawm ces koj yuav tau yog hais tias phem no tau ib lub pob zeb 100 duas yog 3500 npaj yom. Thiab koj tseem tau ib daim pab kas phais xi vim no yog 2,500,000 kij thiab. Rau qhov ntawd xwb nws tseem muaj pab kas phais ua npas tib hej no yog 25 lab kij yom. Peb Hmoob no ces hais nqi thib peb no ces ntshe hais tias kev tuav xwm txheej no yom. Kev tuav xwm txheej piv xam tias yus pais ub pais no tej es yog tias ua tsheb sib nraus los yog tias ua li cas tej ntawd na yom, yus tau pw tsev kho mob tej ces lawv muaj nyiaj tuaj pab yus na. Lawv muaj nyiaj tuaj pab yus thiab yog 25 lab kij na. Nqe thib plaub no yus muaj lawv npaum li xav lawv muab ib daim npav rho nyiaj rau yus yom, yus tsis laib pais pawj tom thab nab qha li na. Lawv yeej muab los nrog, lawv yeej muab los nrog yus lawm yom. Qhov thib tsib no tseem yog daim npav thiab yom, daim npav rho nyiaj thiab xws li hais tias koj mus Thaib teb, mus Nyab Laj teb, pais Meskas yom, pais Suav teb los koj yeej muab daim npav no mus rho tau koj cov nyiaj los siv tag nrho, koj tsis laib mus pawj npav rau lawm qhov li na. Yog tias koj yog ib tug neeg nyiam ncig txawv teb chaws na yom, thiab koj tsis tau muaj npav es rho nyiaj txawv teb chaws na ces nws zoo zoo heev li na. Thiab lawv tseem muaj ib tug npawb xov tooj los hauv npaum li xav los rau yus thiab yom. Ces ntawm peb IPK no ces koj nqis peev yog 2000 npaj, ces lawv yuav muab yog rau yam no rau koj na. Lawv yuav muab rau yam no rau koj ces nws kub qhaj tshaj plaws li. 2000 npaj xwb koj mus ua tsis laib dab tsi na yom, tiam sis koj muab coj los nqis peev no nws tseem muaj lais daib ntau ntau los thiab lawv muab rau yam khoom pub dawb rau koj lawm thiab. Tsis tag li ntawd nyiaj nkag los hauv nyob hauv lub npaum li xav no tseem yog rau txoj kev ib yam nkaus yam khoom lawv muab rau yus thiab ces nws zoo zoo heev li na. Ntawm no ces kuv yuav los qhia txog hais tias thaum koj los nyob hauv IPK lawm yom, nws cov program hauv nws yuav siv thaj xab maim rau yus npaum li cas los yog tias nws yuav kaub nab npaum li cas rau yus no na. Ntawm no na, ntawm no yog hauv yus lub program na yom. Thaum koj muaj lab hav nkag pais hauv lawm ces koj yuav pom li no na. Ces nws siv tau ntau ntau yam heev li na yom. Ntawm no yog daim npav rho nyiaj na. Ntawm no yog daim npav rho nyiaj, koj yuav rho hauv Nplog no los yeej laib, ho rho txawv teb chaws los yeej laib li na daim npav no na. Nws muaj ob lub program ces mus txog hauv ces koj yuav twm npam tau thiab lawv muaj ntau ntau ib yam nkaus. Txhua txhua lub program ib yam li no ces nws yeej pais siv tau tag nrho na yom. Yus yuav kuaj pom yus tej nyiaj ub no tej lawv yeej tsis tha kom yuav pais tab npij siab vaj ub no tej na, yus yeej kuaj yus nyob hauv no nws yeej muaj txij txhua txhua yam hauv no na yom. Nws tshuav ib co ntau ntau thiab tiam sis mas kuv tsis thaij peb saib, kuv thaij me me no peb saib xwb na. Dhau qhov ntawd lawm yom, yog hais tias leej twg nyiam nyob IPK ib yam li kuv thiab los mloog tag lawm no ces yog nyiam no ces los pab sau kuv tus xov tooj thiab pab tiv tam kuv yom. Kuv tus npawb vos es yog ib yam li nej pom ntawm na, cov ntawm no na.